got so much motherfucking design on right now. Bring it down, bring it down, make it clap. I got 3 whole thoughts, I'm a block, bitches on my line, and you know. Selamat pagi Bu, selamat pagi teman. Perkenalkan, nama saya yang dari Prodi Etika Kebidanan Tingkat 1. Di sini, saya akan membuat tugas video praktek, yaitu cara etika batuk yang benar. Sangat penting untuk mengetahui etika batuk yang benar. Selain untuk sopan santun, etika batuk yang benar dapat mengurangi penyebaran virus. Nah, di sini saya akan mempraktikkan cara etika batuk yang baik dan benar. Yang pertama, gunakan tisu untuk menutupi hidung dan mulut saat batuk ataupun bersin. Yang kedua, jika tidak ada tisu, gunakan siku bagian dalam untuk menutupi hidung dan mulut saat batuk atau bersin. Yang ketiga, selalu jauhkan wajah dari orang sekitar saat batuk ataupun bersin. Yang keempat, buanglah tisu pada tempat sampah untuk menghindari pemakaian ulang. Yang kelima, cuci tangan menggunakan air dan sabun atau menggunakan hand sanitizer. Baiklah, begitulah etika batuk yang benar. Semoga bermanfaat. Sekian dari video praktik saya. Saya ucapkan terima kasih Bu, terima kasih teman. Selamat pagi Bu, selamat pagi.